Barda жүрген балдарынан esen болсын. Ниет тілесе мақсаттары жетсін. Аллахым мені сыйласа, Құдайым оларды Құдай сыйласын. Өмірлері ұзын болсын, бақытлы жастардан болсын. Олардың қатарында сіздерге де чоң рахмат, шу уақытыңарды қолға итеріп, шүндіп балдардың айтқандары болған сіздерге де чоң рахмат, ес олыңарды берсін. Дайыма тыныштылық болсын, тоқсылық болсын. Rahmat üstlenlere. Rüstem oğlundağı densolығы çın bolsun, ömrü uzun bolsun. Şular pasın silap jönütkön uşulsuz bizler vardı bolğun bolsun. Netilese tilemiz jesin, sen aman köptün qatarında iştep gelsin. Kalay tegiz bolsun, baktısı egiz bolsun. Tündügü büyük bolsun, tükügü beken bolsun. Sen aman köptün qatarında iştep gelsin. Rahmat şular pasın silap jönütkönüne. Bazı toplumdan suyunu kurtak bolsun.